even druk bezig. Is toen weer tak politiek. Sabi tussendoor want misschien politiek tore taki. Maar ondertussen zijn alle positieve informatie belangrijk voor de mens. Wie positief wil denken, wie positieve gedachten heeft, gaat het meestal uitstralen. Wie negatieve gedachten heeft, gaat het meestal ook uitstralen. Ik heb één ding wat ik snel wil zeggen. Voordat ik ga komen met mijn onderwerp. Vele mensen kennen het verschil niet van commentaar leveren, kritisch zijn, je gaal uitspugen, taksan dit op je ati, lucht je ati door te praten. Vele mensen zien meestal je gaal uitspugen op een positieve manier als uitschelden. En daarom ga ik altijd met dingen komen die 3/4 van de mensen niet denken. Uitschelden en kritisch zijn, uitschelden en praten over wat jou stoort. Kosi nanga luchte you ati ano asrefi. Furusma miere etak meestal taki je koswa president, je koswa minister, je kosju buurman, je kosju buurvrouw. Mensen AUB, ga jullie zitten denken en dingen goed op een weegschaal zetten en zelf gaan denken. Ik moet niet steeds komen om mensen het verschil te leren. Want uiteindelijk is het water naar zee dragen als je mensen soms bepaalde voorlichtingen wil geven en je bent kritisch tegenover bepaalde dingen die je dwars zitten. Dan zien de meeste mensen het als een aanval. Mensen kosi na te yuma, yusa, yu grandma, yuma, bigi, yuma, dat na kosi. Maar if mi tak bij voor het tak, mino de eens naar een beleid voor mevrouw Nel. Want mevrouw Nel tak taki, te abo kona Holland, abo sentek mi, de abo sanitire na de a vergiet mi. Het is geen uitschelden. En mi ta iba de, etjo, ite mi tak te ibo koroko jim toch, ibo verfa hier oso jimi toch. Maar no die ne verfa oso jimi. Dan mi no mag taki. Terwijl dat no bij de afspraak. Dan je sheng lek nou een aanval. Ik begrijp dat wij shellen qua aanval. Dus laten jullie dingen goed gaan zitten. Laten jullie mensen zaken goed op een rijtje gaan zetten. Om verschillen te maken als men praat en wat uit je mond komt. Wat leer ik van iemand? Leer ik alleen maar uitschelden? Niemand kan een ander stoppen om geen krachtterm te gebruiken. Zelfs de president van Amerika gebruikt ook krachttermen. Krachttermen is iets dat in de mens leeft. Begrijp je? En hier in Suriname hebben we een grove krachtterm die we gebruiken naar Yuma PP. Is de hardste woord die wij hebben. In het buitenland is de hardste woord, de keihardste woord die we hebben in het buitenland is Q. Begrijp je? Niemand gaat iemand anders moeder zomaar uitschelden. Niemand gaat anders zomaar voor wezen. Mensen zijn oneens met elkaar. En doordien hoe de oneens langer oesrevi. En je gaat boos worden. Dan gaan jullie soms op de vuisten. Maar je kan het ook voorkomen om niet op de vuisten te gaan. Door uit te schelden. Luchten je ati. Dus met jou heb je tipjes die of dat die mi no delek uno. Ik weet wanneer ik boos ben. En toch probeer ik mijn termen soms onder dwang te zetten. Dat mi wakosima. Dat was mijn kleine betoog. Dan ga ik even over naar mijn onderwerp. Mijn onderwerp gaat over wassie. Ik heb iets opgemerkt. Dit is met tak tumsi voor Nederlands. Maar zijn willy met de man. Ha? Ja, wanneer taki Nederlands hier die man. Wanneer loop bak brakadan dan Nederlands me wakke taki. Dam no manader alasma. Of eigenlijk mi moest tak zo kromanti toe. Maar ja. Kom probeer die takstra naar tongo. In mijn huis mag ik ook geen Surinaams praten. Anders wordt je mond vies. Dus
Mino play echte manjisma. Maar te bigisma kweki in you oso. Nanga wan bepaalde taal. En moeilijk zo is voor itak strana tongo. Usap familiar tak strana tongo. Temi yere fatrawe taki da metak over. Noya so bikasi. Prefuru. Mino sap tak de soort sadati. Ik wil het ook leren. Prefuru noya so. Imu cyber me. Imu stato. Dat wordt ja onderwerp. We tak abra wasi. Isap omensma. Me yere e meka fout dati. Terema ko inwa clinch na wa obiamang. Terema ko inwa clinch na wa obiamang. Dat de ma ogoduwa aan, de mogoduwa beklag na wansma. Die denkt dat hij het beter weet. Dan krijgen de mensen dit vaak als advies. Fai kan go wasi meisje. Fai kan go na sma go wasi. Aboy dis edese in rokobung. Fai edu go wasi. Meisje if je be piki want to bida, je be piki want to wiri. Je be wasi strefi. Deno be abal, deno be lasa money dati. Huh? Ja ma boy dis charere. Je go langa go wasi. Sele me kie go wasi. Want tebi dat ede had me stoppa koropina. E mi tek mi karbasi mi tak mofo. Meisje ala mi tore lusu. Usi de dondo san sawe taki. Ik ga jullie blijven corrigeren. Ook al gaan de mensen met een egoïstisch denken. Ook al gaan de mensen die als een ezel denken boos worden. Ik ga altijd het verschil naar buiten brengen dat is makalering. Die bedepje mi be yere wan singi. Maar de man bek singi fossi. Maar mi no denk bepaaldes maar bij verstaan sa de bigi man be singi. Waf de singi omdat mi na DJ. Mina DJ, mi draai pokoe op feestjes, discotheek, alla sei. Ik was altijd de bekende DJ Flow. Go with DJ Flow, na mi kan wan tran nep wan bede mino sabi. Mo leg was aan uit, abra wasi. Die mi bij depchi na be yere wan singi. Mo singi yere mi no hoop tak wan vulkanisch uitbarsten vind presi. Die bem ching na mi mama be was mi. Dim kom bigi na mi strefi be, dim kom dim bepchi na mi strefi na mi mama be wasi. Dim kom bigi na mi strefi musu wasi. De mata ki dim bepchi mi grandma be was mi, dim kom bigi na mi strefi musu wasi. E vous verstaan sa bigi ma be singi? If na Uncle Seido of na Errol Seido be singi, of na Mayen fu Sabaku be singi, of na Emro. Ik weet het niet, al big op die alle de biggie topzangers. Dan wat los man e verstaan, taki de man fu fosi be singi na yeye. En de poku fu fosi het waren boodschappen, dat moet tegen fu zeide. Usap zeide meki, u abisma van udu fu wasi. Omdat die sondro a wasi, you no opur adoti da you sting. Dat mi abe over a geestelijke reiniging, a lichamelijke reiniging. Teye was lang a palmolife. Teye was lang a sopo. Als je netjes gaat scheren als vrouw of als man, om jouw lichaam te onderhouden, dan kan je niet verwachten dat Theo was lang a bries, je was lang a wet boy, dat op contact lang a geestelijke bad die je oteki. Stoppen jullie ermee. Het geestelijk baden en het baden in een badkamer of in de badkuip springen, het zijn twee verschillen. Het zijn grote verschillen van elkaar. Vele mensen, en dan met de ma etaki, alla obia wir obia, alla obia e was nanga wiri. Obia ne was nanga sopo. En daarom op broke juruti de manting. Teye was in een badkamer. Tak je go luku je schatje. Je pot parfum. Je de netjes tak te igo in die camera naar je vrouw of je vriendin. Moet je er netjes ruiken. Je moet fris ruiken. Heeft dat niks te maken met het geestelijke contact of het geestelijke bad. Daar hebben jullie dit ook meegekregen van mij. Weten jullie waarom? Efu aben desopvalk. Taki. A palmolife, a sopo, sa you e wasi. En make you de direct geestelijk stabiel.
Dan mi no denk tak gadobo me gruwiri. Dan mi no denk tak ubo aba obiamang vis van odu. Even snel mijn dingen hier uitmaken. Even een korte pauze inlassen. Even mensen. Oh, mi bekira ta atorikba. Oké, ja. Ik ga door. Ja. Theo wasi, obia, yo wasi wiri, yo make contact van mens en geest, yo make een brug tussen mens en geest, dan denk ik niet dat je met shampoo gaat baden. Je hebt het natuur nodig. Je hebt de groewiri van nodig, je hebt de bombuba van nodig, je hebt een bepaalde ritueel gebed. Sa yo ap van nodu, yo nader wan geestelijke, wans ma die abi wan geestelijke bagage, dan maakt het niet uit of nou wan objama of wan bonuma of wan duma van wan karing, of wan natuurgenezer. Te you wan bij brede, mino denk tak je go in Kerpelani, go bij brede. Te you wan monteur you wagi, je hebt problemen met je auto, ga je niet naar bijvoorbeeld een roti shop om je auto te gaan herstellen. Als je bijvoorbeeld, wat moet ik zeggen? Als mijn schoen kapot is, ga ik niet naar de politiebureau gaan om mijn schoenen te herstellen. Op het moment dat je een geestelijk contact wil maken met jezelf als mens, en je vindt het nodig om naar de kerk te gaan, dan denk ik dat je precies weet waar je moet gaan om te leven. Om die contact te maken, het geestelijk contact te maken met jezelf. En dan voel je dat, miwa abi een geestelijke contact. Ik wil meer weten van het geestelijke. Dan ga je naar de kerk. Ik wil het anders doen. Ik ga in het hindoe geloof, omdat ik meer wil weten over mijn ritueel. Ik ben moslim, ik wil meer weten in de diepte van Allah. De boeddhisme, de javanisme, ik wil gaan, omdat ik beter wil weten hoe het cultuur eruit ziet. Ik ga naar een Obia-kampu, ik ga naar een Dumang, omdat ik ook anders mijn geestelijke nadering wil doen. Dus de mensen die zogenaamde adviseurs spelen, dat we mensen zeggen, hoe kan je daar gaan baden? Jullie zeuren, jullie kletsen, jullie lullen. Weten jullie waarom? Noa obia mang nesreka esrefi. Noa datra netron datra, zonder tak agolei a studie. Noa juffie netro juffie, zonder tak wa juffie no stimuleren of motivering. No one skoutu, netron skoutu, zonder dat one skoutu no lei you op. Te je go in a politiek, en dan een monteurzaak je go take you opleiding. Dus te we play adviseur, omtrent winti, et chasmat op een dwaalspoor, zijn jullie ook des duivels bezig. Ieder is vrij om te gaan en de geloofsovertuiging te nemen waarin hij denkt dat ik mijn rust daarin kan vinden, mag je de persoon niet opzettelijk in een dwaalspoor brengen. Het is des duivels. Ik heb zin om jullie dit ook te zeggen. Ik heb veel emoties die ik mensen kan laten weten als het gaat over het Winti-geloof. Ik praat niet over cultuur. Trama miere taki, vooral tenes bako in een clinch na obiamang. Dan moet je kijken soms, van bepaalde sma, heb je een plaaggeest in ding, en dat is zoetfaya. Ja, bisma, na een sukutrobi bakru in ding, sa eigenlijk een relatie dat in Hebro Komoro. Ze zijn getrouwd, ze hebben een huwelijksrelatie, ze hebben een vinger getrokken, toch? De weer een ringetje aan hun vingertje, samen. En een relatie en la sweri sa de mek na bakru, na wiki manting, sukutrobanga trawang. A contact, a relatie sa de abanga takru yorkaf ding, na proberi hal trawaner. A takru yorka na takru sil, sa e play winti, e play adviseur, na sukutroba FB, fu luku fa de kan kon klaar, fu hits libisma op,
Fugo opzettelijk in een dwaalspoor als het gaat om het geestelijke. Begrijpen jullie? Daarom zeg ik, te mi no ben go na obiamang. Fube wasmi. Tire na dei. Mi no bo ababo fugheid. Fu wasisma baka. Te mi no be abra busru kisi busru. Habra timba kisi lio. Habra lio kisi kiki. Begrijp je? Tire na dei zou ik mensen ook geen adviezen kunnen geven. Ik ben gespecialiseerd in mijn werk. Ik ben geen leerkracht. Ik geef adviezen. Als het gaat om mij, als het over mijn eigen vak gaat, kan ik mensen wel adviseren. Dus desma say wakananga denki. Taki sma nom wash you. Namoro don sansa ukanji desma lek advies. Omdat hij in alibi you abibo proefingen. Ik ben ook gebaat door Obiamang. Wintima was me toe. Bonfuru Obiama pot watra jimi ook toe. Tirena dei. Daarom meki mi breedte dat Facebook heeft bestaan. Dat je meerdere mensen kan naderen. Om ze te wijzen wat het inhoudelijke is van het Winti geloof. Vroeger was het moeilijk. Toch? Om iedereen te naderen. Begrijpen jullie? En ik ben blij dat FB bestaat en ik wil het altijd positief of nuttig gebruiken. Omdat ik vind, als je een messenger bent, you know een man, you know een boskopu man. Je want prati a winti boskopu, lek van de biggie wang, be tegi mi taki meneer Flo, mi chimboy. Te yo pasa 40 jari. Wa, sani e wakti you na grond tapu. Wan san deya yo abifu char a boskopu. Fugado nanga ayeye konadoro, fu libisma verstayu. Yo abi buse wang, yo abi lobby wang. Masamidu. Mi barigan tak akelis ete mi lausani, tak mogo prat winti boskopu. Mi no sap niti is sana sopropo blat. Mi no sap niti is fade was fio watra. Mi no sap niti is sa de karkra. So gru mi bende. Ma dim akel tegi mi taki teyo kombigi. Da im communiceer nanga obia, nanga yeye, dana yeye uroko yodu, ano libisma uroko yodu. Teo taki, teo cha yeye tori konadoro, libisma no versta you. Do kosi you, do wins ogrigi you. Do atibrong, teo prati atru. Ma semus du, inokis moni fusma, inokis nyanya fusma, ma yo kisa seigi fugado. Yo kisa seigi fu de wandi abi yesi se yere you. Yo kisa blessi fu de wandi wan versta you. Da yo shita ki nyanyang langa dringi. No man carry you. Dan tak boy, if they kill this bende na libi yongu. Sang. Dat wan taki. Aboskopu. Sami kisi. Na dat me prati dorojisma. En geloof me ano buna wisima ai. Geloof me ano bun nasma ai. Die abiwa opzettelijke plaaggeest in ding. Fu taisma na de kampu. Fu domineersma. Fu du ogri nangasma. Fu du bepaalde sani di persma. Da im sabitaki. Teo shitaki do opowa oorlog na yu tapu. Na de sma. Di sabitaki da poi wakai na song. Ade sama di sabitaki de ta du hogi kusembe. De dwa ograngasma. De to ataki je krenk den. Je trap ze op een sere teentjes. Dus asan same legu uit mensen. Taki obia. Libisma. No abi obia man fanodu. Te yu wan sreka yusti yu ne gawa monteur. Te yu wan suku apasi fu Jezus. Ine kona obia man kampu. Te yu wan asuku aleti fu kurturu. Yu nego suke in kerki. Te mi wan sabi a geloof fu hindu. Ik wil me gaan verdiepen in het hindu geloof. Dan ga ik de pandit naderen. Als ik iets van een moslim. Ik wil me gaan verdiepen in het moslim geloof. Dan ga ik naar de moslimkerk. Ik ga naar de moskee gaan. Samen met de Javanen. Maar daarom zeg ik, wat jullie mensen aan het doen zijn, we hebben een bemoeimentaliteit, een ernstige bemoeiachtige mentaliteit, om te bepalen voor mensen
God heeft ons de vrije wil gegeven om te bepalen wat je wil doen met het leven. Sa ik kies gratis fugado. Iwan tek you libi. Is koppen rotzooi. Iwan tek you libi. Tak iwan biges mokoko. Iwan tek you libi. Tak iwan do boom wreed san ingro tapu at dona you. Maar wa masa isuku aleti passi. Fu kring. Im sabi taki a passi sa you kiezen voor. Daarin ga je bewandelen. Daarin ga je lopen. En daarom ik in een winter geloof met tanje informatie. Ik geef mijn informatie gratis. Maar me kisa segi. Fugado. Me kisa blessi. Voor de biggie wang. Me kisa blessi voor de wansano demoro. De tra biggie man. San pot watra Jimmy. Dan me bedank Matawai. Me bedank Marwina. Me bedank Para. Me bedank Koroni. Me bedank Sranang. Me bedank desma, sabe mek moeite Jimmy, tide na day. If mi karde na neng au furu, ma mi kan karwan tu neng, sa mi fenip chi watraf deng. Mi taki omnel, mi kisip chi watrafeng. Mi kisip pa osi, dat na de bigi man, sa be tak taki de mene na ngayu. Kane sabi be man kerdeng, mi kisip chi watrafu deng. Wa antal fu deng, dali bone mi fenip chi watrafeng. Mi felip chi watra fu Mikey, mi felip chi watra fu Michel. Mi fende watra fu ding. En mi no go tak negatief abra ding. Omdat na moeite de be proberi. Maar de wang, die be wa pot ma ondro. De nen dat mi no kari. De wang sabe do express aan mi. De nen dat mi no ko in mi mofo. En daarom mi etegi taki de wang dim shibe mek moeite jideng. Altijd mo abi a respecti jide pa osi alla mala. Na mi famiri. Iverstang. Maar de one die be wan taimi, de one die be wan wiswasi mi, de one die be denki tak tire na de mi nom kafesi, de one die be tak tak rumo voor Jimmy, de one die be pot water jim fu taimi, fu broko mi geestelijk. Ik heb geen woorden voor dit dat, mina woord toe die den dati. Overstang. Dus tewe tak we suku yepi, dat we go na bepaalde sma, lek adviseur, fu leyu in a winti geloof, terwijl na jarusu de abanga you. You brada o tegi tak inom godape. Omdat die brada sitak a winti se bare tapu. Au ka kring. A ogrisa le du ina famiri. Tak kabrafi o bari. Yo sitak yo shisani. Dado charigo. Dado mek moeiti. Dado go pai chuku. Fugo do mek aspraka nga bonuman. Hier werken die dingen niet. Hier werken die dingen niet. En daarom zeg ik allemaal mensen die bij me komen. Jullie zijn geen klanten. Jullie zijn geestelijke hulpzoekenden. Wie we weer mee in de soms, ik kan wel boos op jullie worden. Maar nooit meer pot morse radio was mafwasi. Sade dunanga mimino, dunanga unu. Omdat if you des zo ingesteld, a kwaadaardige geest en liep in you. Wins je na kerkie man, ibe dewa ibe lop du bepaalde ogri, en fufuru, au godoro. If you na politiek man, ibe gwenti roof, ibe ab gwent play verraad, corruptie. Inaf denk te ino godape, ino doing. If you na wan bonu man say do ogri, je tekip chimetje, je do ogri, je do dat, je tai dat, je domineers man, je gebruik man vrouw. Inaf denk je dat te i opa bonu kampu yo stop. Nee. Te you no deso. Te you de lek fa you moest de. Je probeert voor doelek van you no de, maar in werkelijkheid ben jij de originele. Lek van dit jaar, niemand moet me iets komen zeggen. Ik weet dat ik agressief ben. Ik weet het toch. Maar ik ben niet alleen agressief in mijn doen. Ik ben ook agressief in het positieve. Ik ben ook agressief in het doorstromen van positief denken naar een ander toe. Dat is mijn agressiviteit, om mensen de waarheid te wijzen. Mijn agressiviteit is niet om geweld te plegen naar een ander. Mijn agressiviteit is om mensen ogen te openen. Dat is de beste beste agressiviteit. Dus mensen, je weet ik maak altijd een grapje. Usabi toch? Tewe taki sma no mag troe wat tap you ede. Is de grootste kikaboe. Zou we tak in een winter geloof. We hebben elkaar nodig. We hebben elkaar nodig. Na obiaman wasmi. Mek tide na di mis donja. Na bonuman pot watradim. Mek tide na di mis donja. U verstaan?
Dat met te go wasi so lazy. Jullie moeten minder praten. Jullie moeten minder praten met mensen die mensen opzettelijk in het dwaalspoor willen brengen. Jullie moeten weten met wie jullie lopen terwijl go presi go wasi. Sap suma we chamei. Wie is na Egypting? If a fals, a tantak a fals. Wie is na yo egi mama? Ichaga wan presi. Want ma ook tu eja rusu tapup ching. Papa srefi eja rusu tapup ching. Chin srefi eja rusu tapup pa nanga ma. Tante eja rusu tap neef. Neef eja rusu tap tante. Nek ne mine nanga sa ne mine nanga oma. Omdat u allamala san dagro tapu ook mopo uit apisifu sondu. U allemaal naar Kain geslacht. Volgens van een Bijbel schreef hij. Ik weet niet als het een verhaal is. Begrijpen jullie? Dus te taki. Takwo wasi. No een man no ma was wa yorka pour ne egi tapu. No een man no ma chare sref go prata busi. No een sma no ma chare sref go wasi abungado na liba. Dimi bem ching, mi mama be was mi. Dim kom bigi, na mi srefi be wasi. Dat wan taki. Te yu sreka yu sani kaba. Yu wasi yu sti, yu sreka yu sting. A obiama jigru wiri na yu anu. I pura famir ma kunu. I pur adoti. I wasa bakru sambe moeilijkie. De wasi prati nanging. Dat je doet de Sarah, dan mag je natuurlijk nu zelf gaan baden toch. Dan nu word je volwassen toch. Dan is die zelfstandigheid nu aanwezig toch. Dan mag je nog vrij gaan baden. Maar nou, you sting, chobota chobo. Te wan bakru e moeilijk you. E vu fenta ku lepi. U wasa bakru pura egi stina. Te Yesuku gado pasi. Jezus Christus. Pe suma yego aksi. Fu poti blessi na yu tapu na patera voorganger. Na de ego we yu in. Na ding opot anu na yu tapu. Da fa uwa kong. Eigenlijk. Eva san ben desotak mantaki unom gwa bonu kampu. Evu sma edi advies tak unom gwa bonu mango wasi. Abonu masre fa wasi fanuru. E wasik ba, dat mek ema was you. You etak nanga you mofo. You no do next, you no sap next voor groe wiri. Na yere en je kijken af. Daarom mek wan tufunu. E play, van we jepis ma zogenaam. Omdat u denkt taki a roko disi. Na wa roko so we deki tak ai mone meki. En na sandat mek bonu malai. Na sandat mek obia malai. En daarom mek im druku boom voor obia mananga bonu mek kisma keri. Usapu zeide, a money belangrijk. Maar na money weet taki. Te yu esuku kurturu yepi. De man taki ika piki wiri de wasi srefi. Da zeide te wega kerki. Une bij wan Bijbel. Dat we lezen osotu. U kan doa srefi tu toch? If you no mag bezoek wan bonu kampu, dan no bezoek a kerki tu. Wan tega bonu man. Smalai dape. Tega kerki. Iden ka you wan dape. Tega EABO. Iden ka you wa ede baster. Tega derma. Diwan siki. Iden ka you wans don tapa bangi. Tega wan vergadering. Wan politieke vergadering. Iden ka you wan de mee wachti. Mensen stoppen jullie met egoïstisch denken. Maar unu anasem. Mi ede helder. Mi ede helder. Daarom ben Joop Cheese of a helderheid voor me. Daarom nooit no smoken, nooit no drink soppie. Nooit no dure salati. De babe tevi lak titro obia masayo leking. Ibero ko biji. Yoshi, want a obia drinka akanta se drink biri. La yuna suiplap. Alla echte obia masap sabilo af de le drink de le smoko. Dus, collivatori, mensen. Ik ben even vrolijk. Gisteren was ik een beetje boos.
Maftide met teke lucht nuchter baka. Wat nodig mi aproko. Ik kon dat zo waar mij kon klets. Lek mi mo pa busi. Kuja. Me soru doet toch. Du kan druk toch. Wire poti. Ik begrijp. Dus me soru dat ik ben elke dag bezig. A wire pot tapwa mata. A wire piki. Iber sem dat we lukus we do wire bij. Dus dat zou we leg des maar uit. Me beguere. Alamang watro bonumang. En dan mek we kordes ma. Alamang watro dumang. Alas ma wa wasis mas graag. Alas ma wa leg uit sa de wani. Misap say do wa leg des ma uit sa wani. Omdat tu wan mek den tan dong. Omdat no wa mane hora dekati. Fuchar aboskopu kong. Eigenlijk, voor zo'n tak awinti geloof na een heel eenvoudig ding. Altijd de maleru nu, kwekunu tak, apuko broko in mars, e vakanta si bari me kapi, no mek neijif mi barko ere, boy me guap sani boy me pai wata kiri ere, e va ingif omu barkong. Usap de don san sa den beleru fosito. Oh ma, what is that? Hey, kruwe obiano fup chilengre, donderop! Dat mek we lonte no we gabonu kampu toch. Lek van tu mooi ingi wire groja. Anesi wiri. Onder wan bangi jaso. Lukuja. Jullie mogen het zien. Ano mi pranding. A obia abe egi tuin. Kijk daar. Ushi atufesi wiri. Ushi ayor kapesi. Ushi de sangrafu. Ushi abus busif mi jari. Me soru nu. Omdat mi sabi a krachti fu a natuur. Ik ken de kracht van de natuur. Mi ap respecti die groe wiri. Toch? You know maar ruim groewiri op in grond tapu. Groewiri. Na groewiri. Na a krachti fu ala de dresi sa we dringi. Na a natuur. E hoor libisma na e hoor libisma tot stand. Na a natuur. E sorgu taki. I kan voorkomen bepaalde siki. Dus de sansa de mij leggen uit. Is een rommel. Ik ga jullie voorlichtingen blijven geven. Ook al gaat de wisima boos worden. Ik vind het gewoon leuk om te praten met mensen. Omdat tenminste, ik ben een rolmodel in de wereld. Dus te wa ma karflow wis wasimang. Doe wat ik ook doe no. Doe ook wat ik doe no. Dus te weg karwa ma wis wasimang tak amei tak taki. Jullie leren veel van deze ezel. Jullie zijn konijnen en toch zijn jullie geen voorbeeldige figuren van niemand. Hoe kon je toch hoe nog maar doen niks? En daarom heb ik bepaalde comments toe. Ten je takwansani heb je mensen die willen komen corrigeren. Neem je telefoon en kom ook live nou. Dan kom play met er Jimmy. Ik ben jouw leerling niet. Is goed. Dus, met jou een tipje baka. Taki. O abus refanodo. Não amanece que srefi. Não amang ne por abakru sei moeilijk ki yusrefi. Não amano lepa lepidati. Na sama abi sama fanodo. A libisma abi libisma fanodo. Fuka libidoro grani. Dat na boskopu alo atrasani. Dus desmasai korunu. Taki ya inobem go wasi. I ben ka was srefi. You lepik ba, dan mek je was srefi. Dan mek te luka bonu mano, te slag nakunu. Dat we den kube sapsani. Omdat u abwa kopieerachtig mentaliteit. Vooral des masai wakafura nga bonumang. Of des masai go eigenlijk Elise buku. Of des masai go fura winti pre. Dat je denkt taki asan samshi. Na dati. Nee. A winti koni zodanig tak inok basaba koni fing. A winti machtig zodanig dat inomashi alasansa abi. Omdat fosi de mabe taki jongu. Obia gwede, obia no gwe. Soms de obia weri fu unulek libisma. Soms de bikel di be abde konif den solisi. Tak te iprani igo in de man grong. Te igo da peye tan fasi. De obia dat dete. Mozap zei de man gebruik de obia dat moro. A obia sa de mee gebruik nu na gong. De mee gebruik gonu. De man a tef mek obia. Iko ina ma oso. A mee suti panya. Iko ina ma grong. A mee set gonji dape ine grong. A man a tef mek obia. Iverstang. Ma obia de ete. Obia euroko ete.
Mana a probleem sa kona you. En a sansa winti shitak mi kan making. Dat je shitak yo making. Er zijn heel veel dingen die ik aan mensen kan vertellen. Per misref e bewonder misref itak flow. Boy. Na you doa sandati. Boy. Men lukutak bijvoorbeeld. Was ma ben de. En futu ben pori wa indirecte inosos ma fumi. No me denki taki. Me play obiamang. Me play fam sapsani. Da wa siki de letin me igi oso. Dam no ma dressing. Me go dome denki. Tak famim doa sandisi. Boy. Da apchi e futu e pori. Da afutu e bige tingi. Da denk ik mi gado jongen na wan share. Mi bekend. Da wan siki de mi igi oso dam no ma dressing. Nam tak boy. Ne wan de mis dong. Ina dofo. Mo jupchi ondro fenitori. Ne aye tegi des da ku go karap chinji mi ina oso. Da den go karen kong. Na ye tegi ap chin tegi mi taki mi luku. Ef na you bo tek winti fesi. Mi be luku ef na you bo tek obia fesi. We di ano you tek obia fesi de go karap chinji da mi odres ap ching. Mensen, geloof me. Nanga wa lemchi. Wa achio. Nanga ete tusani. Apchi futu betre teleka deeftide. Aksimi. Fa adresi dat emeki. Ik weet het niet na lemo lei. Ushi apisif winti. Ushi apisif winti. Mek de man se play. Alla soort geweldig man contact de san sametaki. Asma. Betre tidena dei. Misa mango tegisma. Tak mi saba obia dati. Misa mango verterisma. Tak mi sapso wa winti. Misa mango jula. Tak te ego fu dresi soro mina basi. Misa go lei tak te ego fu apuku mina basi. Misa go kar misre basi tak mina basi f kromanti. Misa mango kar misre tak mina basi fu sreka pawinti. Misa mango kar misre tak te ego fu pur bakru mina basi. Ye lei. Ye jula. Ita nyambuka. Ye skepi. If na you e blijf obia. Dan nga you mofo you kan do furu. Maar if na obia e wroko. Da yoshi a verschil. Tak ta obia consolis a jiwan koni. Tamara. Ino sap moro sana koni saben jiu. En daarom die mi wan doe lastig nou. Te aji wan bepaalde dressi. Me skriving. En dat met de bigisma fu unu abi obia buku. Da mo teigu pe a obia buku mopo. Asabi. Na basi fu aleri. Daarom met teigu nu tak tesmeju advies. Taki ina obia man fanoudu. Na lei, na kori. Yap sani. Sa a winti du. Da me aksi misref aftak boy. Sande werkelijk. Sane besta. Sande werkelijk. Sani e besta. En daarom ik mi ap respecti die winti. Minaf ap respecti die libisma. We hebben elkaar nodig. Maar we hebben elkaar nodig. Asan dat die unom vergiti. Maar. Respecti die winti. Mo abe altijd. Dat ben ik nooit mo beledig wasma. Taka ingi fena wa wis was ingi. Nooit mo hal was maneer. Taka wa vriendje obia denen tapu. Nooit mo hal was maneer. Taka wa wis wasi kromanti de dape. Ik ga het niet doen. Omdat die kosi tingi foru. Hij had gramang. Hij had die kosi tingi foru. Hij had krakung. Daarom ik mi ap respecti. Maar sana a probleem voor uno winti. Uno libisma. Une pleide ingi na une pleide apuku na une pleide sabimang. Na uno e pleide deskundige. Ano winti e playing. Fu dimi dat na vrede man. Mek mi no go kot misre fanga ouro. I denk mi waga e abeo. I denk dat mi na echte man mogo soor van me kot misre fanga stil sag. Mine low. Mine low de low dati. Ta obia firi tak awanyande batrala mek enyameng. Obia fentak awan kote sref. Meka obia kote srefi. Mine go pot misref lek proof konijn. Mino dansa.
Mine go pot misreflek proef konijn. Mino lepa lepi dati. Mina vrede man. Vrede man edene broko. Tagone pika leti se im longwa kruk tu sei. Tagone pika opu im longwa tapu. Te pika tap im longwa opu. Asode bigi wa lermi. Te wan san skreki. Im longwe. Ma te yo go baka go luku san skreki. Im go nanga yu. Im go pant klaar. Nanga yu beschermer. Yu bescherming im guanging. Volleybal live hier, anders ga ik jullie te veel dingen laten horen, man. En de mataki takafu libafu. We horen dat peren. Waba fasanga bila bersa bayera wa flow. Milo faye taki ma me urake tapu. Goye potu ina spane na ye akau trowe. Ja to, di de moro di to. A chiso san prati juno tek dati. Dus de base tego taki de lap obiaba falodo. Una wap God of wap Jezus varodo da umta oso da bij wa Bijbel toe. Zou je go doen la kerkie? Da bij wa Bijbel de lezen toe nou. Even na zo asan makkelijk. Dus mensen die domme adviseurs. Ik wil jullie zeggen, uno cordes maar hè. Mensen met de corridor me op hoe je zich rabot op hoe hij gratis. Ik groet tot de volgende keer. Ik ga weer druk bezig zijn want ik heb dingen om te doen. En je moet mojoa traatje tori. Was mas euro tranga adie langaya meisje wa lesman. Adies net in kong. Omdat je niks te lullen hebt, je hebt niks te doen. Kolip de sanjere mensen. Ik ga door met mijn winti prediken naar anderen toe. Moet dan prati a winti tori juno. Wis ma atobrong. Ik heb BEK met ze. Ik heb KA met ze. Jullie die man naar me willen luisteren, welkom. Ja? Mano gafa ma mano jula man. Vrede ma etene broko. En dan mek de mata kwa sani kromanti taki. Tide di mi konja fu sisi mamba. Na fontolo, na fo fana, na fa yemping. Ma na fu sisi mamba. En di mi koya tide. Fuko takanga libi sama leke mi sefi. Dan na fontolo, na fo fana, na fa yempeng, manafu sisi mamba. Mi barobla na iniwang sma de lukumi. Da wo bigi na lanti, gaman, kapiteng, konde masa, wo taki, da wo barobla, di alamala, dem ameku, dem bontolo jani, dem manenge, ya? Da mi barobla te wan tradi. I meta kromati tu. Ja man, mi ta kwa sot broko kromati. Maar ja, mi uptak des ma versta meer wan mano kromati man. Mano winti man. Mina isap van met taki toch? Ik ben arbeider voor a winti. Midden in dienst voor de winti. Dus tede die wa opdracht. Voor go doa sani. Dan me go doa opdracht. If de temi taki no go, dan mi ne go tu. Piki no go de, misa go de. Mataye taki nono yamu go, dan mi na go. Money ne play mi basi. En daarom alla de mi ma bij wan pakkie brede. Voetien. Ik groet. Tot de volgende keer. Nemen jullie dit mee. Want jullie verwachten meer van mij. Die de moronetti. Ik groet tot de volgende keer. Odi. Dus de sma. Sa e ju verkeerde advies. Tak umau srekau srefi. De jarusu. De urak. Omdat ta kromanti fi barkong. Yo de shirak yo abe betre moro de. Ta kabra barko le tapu. Yo shisani. Yo apkoni. Lale fadebe wa broko mi ai. Queen sanin mi ai. De tak mi ai bo tapu. Maar dus dat juist mi ai komoro bright. Debo op het derde oog. Zogenaamd. Terwijl ga mi geboren aan mi derde oog. Mi geboren aan mi verstang. Dan wako takwo jim versta. Ugo pupere. Ik groet tot de volgende keer. Odi.